Uba uyasiva lecawa siyenzele wena. Uba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni uye namuntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Uba awusiva asiyenzele wena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukele nikuzo. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lami ke nguSihle Bonani, andihamba ndedwa, ndihamba nabazalwane. Masibulise komama odade ubhuti nakontangani naye wonke ke umuntu osibukele namhlanje ngelihle lomvukeli wethu igama lami ke ndingu-Alele Wabuni. Sithemba ukuthi sohlala sonke kufikelele ala xesha lethu lokugoduka. Sibulise ke abantu abatsha sithi molo mtsha. Mandithabathe ithuba ke ndibulise kuye wonke bethuna umuntu olivayo ilizwi lam ngale imini yanamhlanje. Ndingumzalwane ke uLiyabona wakwaPikoko. Siyabulisa. Molo. Line 3 yazikhumbula bawo. Line 3. Molo. Sisuka kodwa bawo sisuka kude. Kodwa bawo sisuka kude. Bamnguli ke ngokubulisayo bawo osisi awubabulisanga. Osisi ubulise ontanga ndini. Molweni basisi. Awubulisanga sisi bawo. Hello sisi there. Babulisile ke. Pikoko masivule bawo ngemthandazo. Baba wethu oyingcwele, isewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Phambi kwetroni yobabalo lwakho Thixo wethu onamandla amakhulu siyasondela. Ezinyaweni zembeko moya oyingcwele siyakhothama. Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu ongaphezulu kwabo bonke Thixo. Siza kwathi Thixo wethu onamandla amakhulu ngayo le imini yanamhlanje. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Sizathi kwethu onamandla amakhulu ngale imini Thixo wethu olilungisa kaThixo. Sizokubulela Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Emveni kokuba moya ndinokulunga usithwele ebudeni beveki Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Kwade kwazofika olusuku Thixo wethu onamandla amakhulu elabekelwa bucala moya ndinokulunga lokuphakamisa igama lakho Thixo wethu onamandla amakhulu. Xa singena Thixo wethu onamandla amakhulu kule nkonzo moya ndinokulunga namhlanje sizathi kwethu olilungisa kaThixo sisazi into yokubana ngaba kunabantu Thixo wethu onamandla amakhulu abazawuthi moya ndinokulunga xa bemamela le nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu yanamhlanje. Abethu Thixo onamandla amakhulu baphelelwa lithemba Thixo wethu onamandla. Kodwa ngale nkonzo Thixo wethu olilungisa kaThixo tyala ithemba moya ndinokulunga ngale nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu yanamhlanje. Siza Thixo wethu olilungisa kaThixo nabantu moya ndinokulunga abasindwa imithwalo ngemithwalo yahlukahlukeneyo. Kodwa Thixo wethu onamandla amakhulu ngale inkonzo yanamhlanje siza kuwe njengoThixo moya ndinokulunga owathembisayo ngokwethula imithwalo. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Xa singena kule nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu siza moya ndinokulunga nabantu Thixo wethu onamandla amakhulu abasele benqatyelwe Thixo wethu onamandla amakhulu kukuvuthando Thixo wethu olilungisa kaThixo. Kodwa ngalowo umzuzu moya oyingcwele siza Thixo wethu onamandla amakhulu sizokuthi tyalo lothando Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando ngale nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu yanamhlanje yenza into entsha kulowana lowa Thixo wethu onamandla amakhulu ngale nkonzo moya ndinokulunga buyisa moya ndinokulunga kanye nesidima Thixo wethu onamandla sokukhonza ivangeli yakho engcwele siyathandaza Thixo wethu onamandla amakhulu ngale nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu siyicela Thixo wethu onamandla amakhulu kananjalo into yokubana ngaba size xa singena Thixo wethu onamandla kuze kuncipha wethu amandla ukuze kwandawo wakho amandla Thixo wethu onamandla. Ngoba yona nto siyinqwenelayo Thixo wethu onamandla kukuba singavi thina
Sibethwe namandla amakhulu kunganyuki internet, sibethwe namandla nobethu bunganga kodwa kusuke kuphakama uzuko lwakho. Sibethwe namandla amakhulu ngenxa sibethwe namandla amakhulu yokwenza kwethu siyathandaza. Sibethwe namandla amakhulu sithi tyala kanye umfanekiso wakho kuyo le inkonzo khona ukuze sibethwe namandla sithi sibethwe lilungisa kathi nokuba sibethwe namandla ebegqitha umphulaphuli kodwa ngenxa yokuvela komfanekiso wakho kule nkonzo sibethwe namandla kusuke kwenzeka into entsha. Siyathandaza ke emoyeni lokulunga sikwethembile into yokubana ngaba usayi kuzusishiye ungasayi kuzusiyekele egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani Sinamkele bazalwane, masinamkele kwicawa yabantu abangacawiyo. Nifika kakuhle ke, nifika kakuhle xa siqala ukuyivula le nkonzo. Uba uPikoko ke sesivulele le nkonzo ngomthandazo. Siyabulela tata, siyabulela. Noko inkonzo yethu ke akuthwanga nje ukuba sivele sathi julu kuyo nje. Abantu singabahloniphi, sivele nje singene singangqongqozanga. Inokho yethu ke noko siyenzile bazalwane. Bawo ke masinikele bawo. Bawo, siyacela ke kumuntu ongeka subscribe man, sicofe
usubscribe. Uba ke uyayithanda uyayilandela nenkqubo yethu, siyicele ucofe ulike kwenzela ukuthi i-content le yethu noko ibeke phambili, ikwazi ukuthi uFacebook uYouTube noFacebook ayisasaze iye nabanye abantu. Ungayishare ke ku-platform zonke ke okuzo zakwa social media. Nalaqhosha ke okanye laa ndawo yokuthi ucommente ubhale phaya loo nto unqwenela ukuthi mhlawumbi loo vesi ke inhliziyo zenu ubhale phaa uba inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Mhlawumbi yakusiva ngenye imini sibize uba uPikoko efundini akhe azoyityhala apha emqubeni. Kwiindawo ke esihamba kuzo bazalwane, ungatsho mani ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube. Leyo ke ingayinkonzo yomlomo mhlawumbi emsebenzini bawo, mhlawumbi kwii-meetings zikakutlanyongo ezingaphumiyo, utsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka. Iyaphuma. Bawo le nto yokuthi julukudu ibone kulaa conference yamadoda iqalile ke inkomfa yamadoda iyabe bhena i-hosting congregation ingekho, yaqala bawo julukudu. Sithe sivuka bawo yabe seyimilile, singayazi ukuthi ifike njani bawo ifike njani. Ndayiqonda ubana kulojulukudu ke uthethwa ngumbalekayo bawo. Hayi ke bawo, makasibinde pha abantu bawo. Ke siyacela ke abantu basilinde mani kule ncwadi kaSamuweli wokuqala ngokuqala ngokuqala kuvesi ka-16 leshumi linesithandathu ivesi ke la ileya yesihlanu. Samuweli wokuqala chapter 16 verse 5. Emveni kwale ingoma. Ewe dada. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? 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 Mama songena Sifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe incwadi yokuqala kaSamuweli
ngesahluko seshumi elinesithandathu ngevesi yesihlanu. uSamuel wokuqala chapter 16 verse 5 phansi kwesihloko esithi uSamuel uthambisa uDavide abe ngukumkani. Soqala ke pha kula verse yesine. Wakwenza uSamuel akuthethileyo waya eBethlehem. Othuka ke amadoda amakhulu omzi eza kumkhawulela athi, uza uxolile na? Wathi, ndixolile, ndize kubingelela kuYehova. Zingcwaliseni nize nam embingelelweni. Wamngcwalisa uYese nonyana bakhe, wabamemela embingelelweni. Eli ilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bazalwane, sisabukele icawa yabantu abangacawiyo. Silapha ke kuyincwadi yokuqala kaSamuel ngesahluko sika-16 ngevesi yesi-5. Phansi kwesihloko esithi uSamueli uthambisa uDavide abe ngukumkani. Phaa kwivesi yesi-5 ke kukho esasivakalisi sokugqibela. Wamngcwalisa uYese nonyana bakhe, wabamemela embingelelweni. Kusemveni ke bazalwane kokoyiswa kwama-Amaleki, esoyiswa nguSawule. uSamuel ke lo kuthiwa ngumgwebi wokugqibela, ngokuba kukho ixesha apho kwimbali yabantu bakaThixo apho babelawulwa khona ngabagwebi. Abaprofeti ke ababethunywa nguThixo ibe ngabo abaxelela abantu into yokuba kumela baphile njani. uSamuel ke waziwa njengomgwebi wokugqibela, ngoba amaSirayeli la sidla ngokutsho uba umnguni into yokuba ngabantu abathanda izinto apha, babona ezinye iintlanga zinookumkani. Baqononondisa apha ke kuSamuel into yokuba nathi sifuna ukufana nabanye abantwana, sibe nowethu ukumkani. Ngamanye amaxesha ke uThixo uyabamamela abantu bakhe, nangona eyibona into yokuba le nto izawuhamba iphelele phi. uSawule ke kwaba ngukumkani owakhethwa nguThixo ethanjiswa uSamueli lo. Izinto ezinoThixo ke phakathi ziyamnika umntu iora, athandwe ngaba bantu abakhokeleyo. Kaya indoda endele iyayibonakala into yokuba yondlekile, inayo nenkangeleko ke ngoba ingangathi yayithandwa ngabantu aba bangoomama. Ngoba xa ekunika uThixo uyakunika ke, and into oyinikiweyo nguThixo ibonakale. Ilishwa lokunikwa izinto nguThixo yile yokuba abantu abazibonayo zinikwe nguThixo bazithatha bazenze zakho. Kuthiwa le nto Peacock unayo yinto yakho, siyakwazi futhi wawungena uza kwenza izinto odume ngazo. Abanye abantu ke ibanyuka ibangena entloko loo nto ngenxa yokuba ukuqhwatyelwa izandla ngabantu kunayo into yokuyinxilisa ingqondo yomntu ade acinge into yokuba nangomso izandla zaba bantu zibalulekile. Funeke laa nto bendiyiva izolo xa bendiqhwabela ndiphinde ndiyive. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abawileyo namhlanje
ngabantu abakhe baphiwa nguThixo, bazithatha izinto abaziphiwe nguThixo bazenze zabo. Side sibone mhlawumbi into esidla ngoyibona noba kukumabona kude. Abantwana mhlawumbi abaphiwe isiphiwo sokudlala ibhola baqhwatyelwe izandla ngabantu abababukelayo bade bamane bebanika amaqithiqithi ehlabathi. Abanye abantwana bathi sebebancinci badityaniswe neziyobisi ngenxa yokuba abantu babaqhwabela izandla kuba bezama ukubabonisa into yokuba siyayithanda le nto uyenzayo, kodwa ngenxa yokuba ingene engqondweni. Siyibone mhlawumbi lo bhola benayo iphume ecaleni, abantu babuye umva, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba ukuqhwatyela izandla oku kudala impiko phakathi kwabantu. uSawule wafumana elo lishwa, bazalwane bam abathandwa inkosi. uSawule wafumana loo nto, bantwana bahle bakaThixo, ngoba ingangathi eli kulapho uThixo amhlambela kona izandla uSawule, ngoba ugade into yokuba abantu bazothini. Walibala into ayixelelwe nguThixo. Bathi abantu ababhali bale ncwadi bazalwane into yokuba ekulweni kwakhe nama-Amaleki lo mzalwane kwakumele into yokuba yonke into yama-Amaleki, bantwana bahle bakaThixo, kumele itshatyalaliswe, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ke ngenxa yokuba le ndoda le kubalulekile into yokuba into ayenzayo amane guquka into yokuba bathini, luthini uhlokondiba, ingaba ii-fans zithini, ingaba i-content ine-likes ezingaphi, bantwana bahle bakaThixo. Lo mfo wayenza le nto ngenxa yokuba isandla sikaThixo besiphezu kwakhe, waloyisa utshaba. Kodwa ekuloyiseni utshaba ngenxa yokuba nguye osencotsheni waguquka wajonga ihlokondiba, bantwana bahle bakaThixo. Labe ihlokondiba lesithi ezi nkomo zaba bantu ingangathi zityebile, masingazitshisi zona okanye masingazitshabalalisi. Wamamela ngenxa yokuba ukuba unokwenza into engafunwa ngaba bantu zawuphela izandla, bantwana bahle bakaThixo, ngoba bazalwane wawuphiwa nguThixo. Uyalibala kwakufika izandla zinyuke ziyentloko, into yokuba le into awuyinikwanga ngabantu kodwa uyinikwa nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, wenza into kuba ufuna ukuthandwa ngabantu abathile. uThixo abe kanti into yokuba yena uyakubona into yokuba ndikunikele isipho sokuba mawumanyelwe ngabantu okanye mawukwazi ukuma ngabantu, ngoku uyalibala into yokuba uthunywe ntoni nguThixo. Samuel yena ume kwela cala, uva ngoThixo sithi intoni le nto yenze ngulo mfo. Bantwana bahle bakaThixo, yena uSamuel ebemnikile umyalelo into yokuba emfondini xa uboyisile aba bantu uze wenze oku. Wawuva kunjalo nje wavuma into yokuba uvile lo mzalwane. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa akuguquka abheke pha uSamuel, lo mfo wamamela into yokuba ingabe ifans zizawuthini, ngaba abantu bandenza ndibe ngumntu bazawuthini. Wenza loo nto walibala ngoThixo. Ekulibaleni kwakhe ngoThixo kanti uzawuqekiswa nguThixo. Sikule ndawo ngoku ngenxa yomntu ebephiwe nguThixo wacinga into kaThixo into yakhe. Bantwana bahle bakaThixo, kuyenzeka bazalwane, kuyenzeka nangoku abantu ababephiwe nguThixo bame phambi kwabantu benze le nto baqhele ukuyenza, kanti uThixo sejonge kwelinye icala. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uSawule yena njengoba sifunda le vesi, uSawule yena usamile into yokuba mna ndingukumkani owenyulwa nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kanti uThixo uthe ndisathethi loo nto wena landela ihlokondiba lakho. Bantwana bahle bakaThixo, ukhona omnye umntu endimfumeneyo. Bazalwane, ufike umntu
owakhe waphiwa nguThixo esithi mna nokohlulwa nguPikoko bantwana bahle bakaThixo kanti yena sewajonga ifence abuThixo esithi lo muntu ungamkhathalelanga lo muntu ungamboniyo lo muntu ungekho nakwiview yakho mna ndiyonyundula yena bantwana bahle bakaThixo uzibone ivalue seyingekho ngenxa yokuba wena ulandele ezinye izinto walibala into yokuba le nto unayo wayinikwa nguThixo. Uhleli esitulweni sakho Sawule bantwana bahle bakaThixo okanye mhlawumbi uthumela abanye amajoni into yokuba mawayobulala esinye isizwe kanti kwela cala uSamueli ungcwalisa indlu kaYese. Bazalwane mhlawumbi ithi le nto zasizigade izinto esizinikwe nguThixo singazisebenziseli izinto ezingezizo ngoba kusenokwenzeka uThixo unyusa omnye umntu ngenxa yokuba wena uye walibala le nto inikwe nguThixo. Abantu bazalwane bayadlala ngezinto abaziphiwe nguThixo abanye badlala nangendawo abazibekelwe nguThixo omnye umuntu anikwe noba sisikhundla Pikoko esiphezulu emsebenzini alibali into yokuba nguThixo mbeke apha abanyevulela abanye abantu angababoni nokubabona acinga into yokuba kule ndawo azibeke kuyo uzibeke ngokwakhe kanti uThixo wakwenza njalo uza kwenyusa omnye umuntu uThixo. Kakade bazalwane abantu abaphezulu basoloko besuswa ngabantu bebengacingelanga into yokuba ubani anganyuka agqithe ngapha kwam ngenxa yokuba umuntu ophezulu uyalibala into yokuba njengoba ene-value ephezulu kangakanje ube ibekelwe nguThixo ngoko umele ungangevuleli yonke into le ngoba umsebenzi kaThixo kukuba makamamele uThixo ndibeke kule ndawo nje kumele ngenze njani. Wamngcwalisa uYese nontena bakhe bantwana bahle bakaThixo uThixo ungcwalisa abanye abantu wena ucinga into yokuba uThixo ungakwicala lakho bantwana bahle bakaThixo wakwenza njalo Pikoko ucinga into yokuba mna uThixo akasoze asuke kum ulibale eyona nto ithunyiweyo nguThixo ngoba uThixo uthi akunika isipho bazalwane akunika isipho into yokuba mawusebenzise ekuncedeni abantwana bakhe kodwa wena usithathe into yokuba makuncedwe wena ithi loo nto uzucinga into yokuba uThixo ungakwicala lakho kanti uThixo ungcwalisa kwaYese. Andimazi bazalwane into yokuba uYese wayebaluleke kangakanani na kwesi sixeko sakwaSirayeli bantwana bahle bakaThixo kodwa ndinako nokuqiniseka into yokuba kukumkani wayengabalulekanga wayengamazi nokumazi mhlawumbi okanye ukuba wayemazi into yokuba kwindoda ehlala phaa endingayikhathalelanga noyikhathalelela ngenxa yokuba yena uphakame kakhulu walibala uThixo wehla uThixo wayokukhangela enye indoda wayingcwalisa. Ulumke ungaphakami kakhulu ngophiwa kwakho nguThixo ulumke bazalwane nilumke ningathi na ubekwa nguThixo endaweni eziphezulu niphakamele nabantu bakaThixo uyakwehla uThixo ayongcwalisa abantu ungabaziyo. Mhlawumbi uYese wayenoncedakala uba wayenozithoba lo mfo uba wayenoncedakala uYese ukuba wayenozithoba lo mfo enze ngokwendlela uThixo amxelela ngayo ebenombona into yokuba phaa kwaYese ingathi unabo abafana abarayithi amthathe abafana abafaka phaa ngaphantsi kwephiko lakhe ancedakale la mfo kodwa kudingeka into yokuba yena ukhethe ukuphakama kakhulu wazehlela ngokwakhe uThixo ngoku akususe wena uphezulu njalo anyusa abantu abangaziwayo. Ngeba bazalwane ngeba ndithi bazalwane kusiphiwa wasiphiweyo nguThixo uzungasithathi usisenhloko kakhulu kwindawo
obekwe kuyo nguThixo. Mayingakuze inhloko kakhulu loo nto. Ngoba uThixo uyakwazi ukushiya apho phezulu aphinde ehle uThixo. Ngoba sinoThixo thina owehlayo. Ingakumbi abantu abancedwe nguThixo xa benyuke balibala uThixo. Wethu uThixo uyehla. Wena ungayenza wena into yokuba uphakame. Kunjalo nje baphakamele bonke abantu abakhe bakunceda apha endleleni. Ungayenza loo nto. Ulibala into yokuba lo ebekunyusile uyakwazi yena ukwehla ayomnyusa aba bantu ungabaziyo namhlanje. Mhlawumbe bengazungcwaliswa lo Yese lo ukuba ebengakhethanga lo mfo ukunyuka ajonge into yokuba abantu abanithandayo bazawuthini enza umsebenzi kaThixo. Mhlawumbe uThixo ebezawuhlala ecaleni kwakhe. Ibuhlungu ke into yokuba uzibona uphezulu uthi xa ubheka akasekho uThixo. Ingangathi bazalwane, ingangathi kungcono ungamboni uThixo ubusezantsi ubuzihluphekela bantwana abahle bakaThixo ngoba ukuwa uphezulu abuThixo ngekho ecaleni kwakho. Ingangathi babona buhlungu obunzima kakhulu obo ngoba uzawudibana nezinto ongaziqhelanga. Uzawudibana nabantu obabebucaphukisile, nabantu abakucaphukelayo, nabantu ongathethisani nabo ngendleleni yakho eyezantsi abanendaweni yokuba bakukhongoze, bakukwenzela ungawe, babhekele ecaleni ukwenzele bakubukele. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa uThixo namhlanje uthi xa unyuke kakhulu yena uyakwazi ukwehla. Wamngcwalisa uYese nonyana bakhe ngoYesu Kristu ngokunabo naphakade. Amen.
bawo bawo siza kuwe ke ngoku bawo. bawo yaphinda ndiyabulisa kubathandi babukeli nabaxhasi Ewe Nkosi yami becawe lena yabantu abangagcawiyo. kule vesi ke bawo bese kufundwe kuye kuBhayibhile wethu waza uYese nonyana bakhe wabahlambulula nqwenela ke mhlawumbi ukuncokola ngaloo ndawo busowutshilo ke bawo wathi kusemveni kwemfazwe Ewe dad. ebangele ukuthi uThixo azisole ngesigqibo owasithathayo sokuchonga le ndoda. Ewe dada. Ngoba uthe lo mfo echongiwe nguThixo ikhona into eyibonileyo suka ubuntu bomntu bavuka emntwini. Ewe dada. Ngoba umuntu kakade wakuva ihlombe, Ewe Nkosi yami. wakuva izandla zabantu zimqhwabela. Ewe Nkosi yami. Aqale uThixo ukumbeka emva akhokhelise abantu. noSawule ke wenze lonto Wenze lo. ukukhelisa abantu. Nangoku sekukho indoda kaThixo ethunyelwe nguThixo izokumnqanda isithi bana ayikho indlela owenze ngayo kodwa izingqi zabantu emva nokukholisa abantu kusamphithizekise ingqondo. Athi bana hayi ndiyenzile yonke into bekufanele ukuthi ndiyenzile. Libale injongo kaThixo. Ewe baba. Sibona ngoku apha kusemveni ke kokubana le ndoda ingamvanga uThixo. Thixo athathe into yakhe emntwini. Ewe Nkosi yami. Shiyeke umuntu engumuntu. Uyacaca ukuthi asiyonto isandla sikaThixo singekho kuthi. Ngoku simbona lo mkhonzi kaThixo Ewe bawo. emveni ba engalelanga ezodibana nale ndoda. Simbona ngoku ebheka ezweni apho ezokuhlangana noYese. Ewe Nkosi yami. Simbona ngoku enokunxunguphalo ngoba uyabazi ubunganga bale ndoda kwaye uyabazi banona bahle nobunkunkqela bayo le ndoda. Avelelwe luwoyiko kanti uThixo nguThixo omdala, nguThixo onamaqhinga, nguThixo onamacebo. Wathi ukuze ukwazi ukungena kwesi sixeko sale ndoda ingakuqaphele yona nto ndikuthumele yona phakathi kwaba bantu, uzufike uthi ndizile ke ndizokubingelela uThixo. Bantwana bahle bedinga athi xa efika ke lo mzalwane apha afike esondela phakathi kwaba bantu, athi xa engena esangweni afike apho ngendlela ababulisana ngayo abanike uxolo aba bantu bazalwane bam abathandwa yinkosi. Athi xa efika kuYese bona bahle bedinga ebabemela mhlawumbi esibingelelweni okanye ebabinge kwanye
ebamemela ukuthi kuzodliwa idini okanye kuzosondezwa idini phambi koThixo. Bana nabahle bedinga athi xa esiza phambi kwakhe aqale abangcwalise. Bana nabahle bedinga ngoba zikhona into okanye ikhona mhlambi apho khona singazukwazi ukuthi singene khona singaqalanga salungiswa kuqala, singathanga saqala saklinwa. Bana bathi bedinga okanye saqala salungiswa okanye umhlambi xa kufuneka singene phambi koThixo kufuneka siqale singcwalisiwe. Nkosi yami. Angene ke abahlambululi ngoba xa kufuneka sihlangane noThixo Ewe bawo. kufuneka kuqala sihlambululiwe. Okanye xa uThixo ezokuqala eqale abantu bakhe kufuneka indawo yakhe fike kuqala icocekile. Ewe bawo. Mhlawumbi nathi xa sizoqhubekeka nomsebenzi kaThixo kufuneka kuqala siqale sihlambululwe kwenzela ukuthi silunge. Ewe tata. Ekulungeleni ukuthi sikwazi okanye samkele umyalelo kaThixo. Ewe bawo. Umhlawumbi ke bonani Ewe Nkosi nawe yami. Pikoko ngoba akekho uDavide kwaba bantu bahlambululwayo kuqala. Ewe Nkosi yami. Akekho uDavide phakathi kwaba bantu bahlambululwayo. Iculture isixelela ukuthi umuntu wokuqala ekufanele ukuthi abe ngukumkani phakathi kwamadoda inkulu. Umhlawumbi lonto iza kuthi xa kuthiwa kusikelelwa inci ekhayeni bana bahle bedinga ibangela ukuthi bana bahle bedinga kubekho ungquzulwano phakathi kwekhaya. Kodwa ngoku kuqale kudityaniswe utata nenkulu nabantu bonke bahle bedinga engekho lona ezokuqala asikelelwe nguThixo. Bahle bedinga waqala uThixo wabahlambulula kuqala. Lithi ibhastile bahle bedinga linyibilika ibe inhliziyo zabo kuqala zihlambululukile kwenzela ukuthi into ezokwenzeka kuqala baqale bayamkele ngoba baqale bahlanjululwa kuqala ngoba lento iza ukwenzeka apha into engeqhelekanga. Noyise lona umhlombi uzudawuthonyana bakhe abakhulise ngesidima adawuthe nendlela abakhulise ngayo. Kodwa umhlombi xa beqale bangcwaliswa kuqala uzoqale ayazi ukuthi lilicebo likaThixo. Ewe Nkosi yami. Ngoba soze siqale silibone icebo likaThixo singaqalanga sahlanjwa kuqala. Nkosi yami. Ingafika inceba kaThixo phakathi kwethu kodwa inhliziyo zethu singaqalanga zahlanjwa kuqala asinokwazi ukuthi silibone ukuthi licebo likaThixo. Ngoba khange sibone izimbambano emveni ukubana uDavide esikelelwe nguThixo okanye egcotyiwe nguSamueli ngoba aba bantu kuqala baqale bahlanjulula inhliziyo. Umhlawumbi nathi singaziboni intsikelelo nje. Singaziboni. Asingenanga the process ukuthi sihlanjulule inhliziyo. Nangoku
nangoku intsikelelo sesiphaphatha okanye seziphambi kwethu sesisikelela uThixo kodwa thina sinyeke eziya bangakhibethika ekapikoko ingangathi bhetere kuneyam bangakhibethika andinike uThixo nale kapikoko ibe phambi kwam bangakhibethika ndithi bana uba unondinika nale yakabonani kanti qala andiqalanga ndahlanjulula Nkosi. uThixo ukunikile umsebenzi kodwa wena ujongele wawomnye uthi bana uba ndinokufumana lowana andizukwazi ukuphuma wenza amayelenqe phakathi emsebenzini uwakhandela omnye umntu kodwa uThixo ukunikile umsebenzi ukuthi wondle abantwana bakho wondle nekhaya lakho loo nto ungayiboni wena ngoba awuhlambululwanga asigcine ke uThixo Nkosi yami, asihlambulule sihlambulule uThixo. sikwazi ukuzibona izinto ezinexabiso ebomini bethu ngoKristu Nkosi yethu amen. Amen.
Bawo, Eke baba. siza kuwe ke ngoku, siza kuwe bawo. Eyona nto ingamandla Mm. nesendiyiva bazalwane bam abazintanda eniyithethayo apha. Nithi eBethlehem Mhm. kufika umbingeleli Nkosi yami. omkhulu emveni kwexesha okanye mhlawumbi ngexesha angaqhelanga kufika ngalo Nkosi yami. nexesha elingelilo elesivumelwano nelaziwayo ngamadoda amakhulu. Ambona sesiza erhuqa zonke izinto ezilungele umbingelelo. Amadoda amakhulu nazinkokheli zebandla aqala anoloyiko akumbona, anemibuzo ayibuzayo yokuba ingaba yonke into isekakuhle na, Nkosi yami. uzawuxolile na. Kodwa ke lo mzalwane eyona nto siyivayo apha ubathoba umoya Nkosi yami. ngokuthi ningaxhaleli into bazalwane, Mhm. ndixolile. Eyona nto ingamandla apha bazalwane bam abazintanda yile yokuba sibona ukukhula kwesazela kwaba bazalwane nokukhula kokuhlonipha izinto zikaThixo kwaba bazalwane, ngokuba bakubona umbingeleli bayazi into yokuba kuyanyanzeleka into yokuba sithobe okanye mhlawumbi ikho lento ingahambi kakuhle, because bayaqonda wena mzalwane ubonana into yokuba nanjengoba ubusitsho singabantu abavela emfazweni. Ngoku sibona kungena umbingeleli asazi into yokuba ingaba kwenzeka ntoni na, kodwa uthi umbingeleli pholani bazalwane, pholani ngoba andizanga okanye andizanga ngesibi namhlanje, kodwa ndiza ndixolile. Athi awugqiba ukuthetha loo nto lo mzalwane kubo esithi pholani, athi awugqiba athi hambani ke ngoku niyokuzingcwalisa ukwenzela into yokubana ngaba nizokwazi ukubuyela emibingelelweni, nize emibingelelweni sizokungena senze njengesiqhelo, sizokubingelela njengendlela esiqhelo ukubingelela ngayo, ngoba anizukwazi ukuhlalela imibingelelo ningakhange nilunge. Siyaqonda into yokubana ngaba ewe nina isazela senu siyavuka na ubona umbingeleli, niqale nithi nini nakwizinto ebenizenza, mhlawumbi nokubana ngaba niyaqonda into yokuba besenisukile endleleni, kodwa nakubona umbingeleli niyasuka, okanye mhlawumbi niyalibala ngezenzo zenu, nikhe nivukele sisazela sokuba kanene ndiyinkokheli, kanene ndazibiza ngokuba ndingumkhonzi, kodwa ngoku hambani ke ngoku niyozingcwalisa ngoba nizukwazi ukuhlala ngesazela esikhulayo. Kodwa emibingelelweni akungeni isazela, kodwa kungena umuntu ongcwele. Nkosi yami. Uthi ke hambani niyozingcwalisa ukwenzela into yokuba nizokungena nizokubingelela nam. Yena ngamandla ayenzayo apha lo mzalwane. Siyaqonda into yokubana ngaba lo mzalwane apha akazanga sikumibingelelweni, kodwa liqhinga nje lokubana ngaba kulungisa umcimbi, ngoba izinto zikaThixo zinezinto ezigqithiswa ngazo. Mhlawumbi ngamanye amaxesha izinto zikaThixo siye sizithathe for granted, mzalwane Mnguni, ngenxa yento yokubana ngaba sibona okanye siqhele indlela ekwenziwa ngayo, ngoba eyona nto ingamandla apha lo mzalwane ukwenzela into yokuba azokwazi ukwenza intando kaThixo, kudingeka into yokuba enze yona nto izawukwazi into yokuba i-understandeke ngcono kwaba bazalwane. Bawo. Uthi ke kubo hambani niyokuzingcwalisa, Hambani niyozingcwalisa hambani niyozingcwalisa ukwenzela into yokuba
nizokwazi ukungena nidle nami. Eyona nto ingamandla abazalwane esiyiqaphelayo mhlawumbi nasendleleni yethu yobukholwa ebalulekileyo yinto yokubana ngaba mzalwane ubonani xa sisenza konke esikwenzayo sikwenze sinesazela. Into yonke siyenzayo siyazi into yokubana ngaba kuneliso likaThixo omkhulu elisigadileyo, kuneliso likaThixo elisibona nokubana ngaba singena phansi kwantoni na, kodwa iliso likaThixo limane lisikhangela lisigubhulule nokuba siphansi kweyiphi into ezawubangela into yokubana ngaba size sifihle ubuso phambi koThixo. Kodwa uthi lo mzalwane kwizazela zabo zonke mna ndiza ndixolile. Nkosi yami. Ndiza ndixolile. Athi awugqibathi ekuxoleni kwam andizukwazi ukungena nani, kodwa kudingeka into yokubana ngaba ngoba eyona nto ingamandla sisenza bazalwane esenziwa ngabazalwane, sisenza sizawukwenziwa ngabantu abantu abazawukwazi ukungena nokuba because ingxaki eseyibangela into yokubana ngaba ivangeli kaKristu ibe yinto ethe sa. It is because asiqali siziqokelele thina bantu abazokumela inyaniso kaThixo singena ngokuqhela, kanti kudingeka into yokubana ngaba sike sisuke ebuthineni siqale sizise kuThixo ukwenzela into yokuba uThixo silungise. Asilungiselele ukungena emibingelelweni. Yona nto ke bazalwane bam abasintanda, xa ndizawujika mhlawumbi xa sizawuvala bazalwane sizawuwavalela nje, kodwa ndidinga ukuthi wabamemela ke emibingelelweni. Eyona nto ingamandla bazalwane bam abasintanda endaweni kaThixo, uThixo yena usoloko emisa i-invitation yokubana ngaba ungaphantsi kweyiphi imeko, kodwa uThixo umile usathi emibingelelweni yakhe nawe uyakubiza nokubana ngaba mhlawumbi izolo ubuwenze ntoni, kodwa wakuzingcwalisa wakusondela kuThixo sithi siqolele izono sayizolo. uThixo uyakwazi into yokuba akubizele emibingelelweni. Nkosi yami. Ngoba kakade simva esithi ndilungiselele isithebe phambi kwababandezi. Bakhona ababandezi abazawuthi xa bethetha ubuyintoni na kakade bangayazi into yokubana ngaba isivumelwano sakho noThixo ibikukuqala uhambe uyohlamba loo ntliziyo ukwenzela into yokubana ngaba uzongena esibingelelweni. Bathi bethetha besithi ebengubani na yena for ukuhlala kulo mbingelelo, kodwa bangaqondi into yokuba seluzele ubungcwele. Sizotsho kuwe namhlanje sizokuthi suka kuloo ndawo uhleli kuyo, ibangela into yokubana ngaba ungakwazi ukufumana isimemo esisuka endlwini esiza kubizela endlwini yemibingelelo. Ngoba kakade kamnguni akungeni nabani endlwini yemibingelelo, kodwa wakwazi ukuthi lo mzalwane unguSamueli ekufikeni kwakhe wayokuvuthulula indlu kaYese. Ngoba kakade uThixo ukuthatha ungeyonto akuvuthulula uThixo, akulungisa uThixo, akubeke phambi kwabantu. Ngoba kakade yona nto kaThixo yinto yokubana ngaba ngexesha elifanelekileyo uzokwazi ukuba akubonise ngabantu uThixo into yokuba mna ndinokuzenza zonke izinto. Yona nto ingamandla bazalwane bam abazintanda, kwezo ndawo nihleli kuzo, kwezo ndawo namhlanje nisimameleni kuzo, kodwa yazini into yokubana ngaba icebo likaThixo libanjwe into yokubana ngaba ungekaqala uzingcwalise. Siyaqonda wena into yokubana ngaba ungumntu onaso isazela, kodwa kunento enyanzelekileyo phakathi kwesazela sakho nokuhlala emibingelelweni kaThixo ekudingeka into yokubana ngaba uqala uyenze kukuzingcwalisa, ukwenzela into yokubana ngaba uzokwazi ukuthi nokubana ngaba selungena ungabi nakwaliwa endlwini kaThixo. Inkosi yoxolo, inkosi yothando, sengangathi ngasisikelela isingcwalise kususela ngoku kude kube naphakade. Amen.
Tatupiko masinikele baba, masinikele. Bazalwane, sisondela kuni ngoku emveni kokuba aba bazalwane belibeka ilizwi lamazwi kaThixo. Nasemveni kokuba lithethiwe izwi likaThixo, ngoku lixesha lokuba sibuyisele kuThixo uzuko lwakhe ngokuthi sinikele bazalwane. Umnikelo ke walapha ekhaya noko bazalwane awukho buhlungu kangako, awukho nzima kakhulu. Ukuba nje ucofe nje la qhosha libomvu pha apho kulo phone yakho usibukele kuyo, lika subscribe uze uthi ukuba uyithe wayithanda ke le inkonzo yethu yanamhlanje, ungalibali ukucofa pha ikhona ubhonzi okhoyo pha, ka like uze uthi wawugqiba usenzela lonto sikucele nje wethu ube lanto yokuba ungabi namona manje ngevangeli kaThixo, ugcwalise kwi-social media okhoyo kuzo, ko-WhatsApp bakho, Facebook, Instagram, yonke nje indawo. Uthi wawugqiba ke nakoomelwane bethu, nakoomelwane bangashiyeki kanye mhlawumbe bamane beyiva begqitha ngendlela lento uyimameleyo, nakuyo yonke indawo uhamba kuyo wena umane usitsho into yokuba icawe yabantu abangacawiyo iyaqhuba qho ngecawe ngentsimbi yesihlanu, abantu baze bagxalathelane ukuzozibonela. Tata, inkosi kakhulu. Ngethemba ke bazalwane, ngethemba into yokuba nonke yabe nenkomfa bazalwane niye naqhuba kakuhle. Ngethemba into yokuba noko abantu ke bebevizithile bawumnguni banomdla wokuba baphinde bazokubona apha eDivasa ngoba niye nabahosta kakuhle. Siyathemba ke bazalwane into yokuba wonke umuntu ebeka inkomfa yamadoda ebonwabile. Noba banomdla wokuthi bazongibona, andifuni nophinda ndibabone, ndifuni nophinda ndibabone. Indlela endigule ngayo baba kule weekend. Nkosi yam, she. Indlela endigule ngayo kule weekend. Bekumela ke apha during inkomfa le ngalamgqibelo bekumela sirekhodile bazalwane. Sicela omnye wabazalwane pha qha lo mzalwane ebelelingandletyananye nomzalwane wafowunisa omnye umzalwane into yokuba hayi bawo andikwazi ukuqhuba namhlanje, andikwazi masivele siyeke. Loo nto lamadoda bese ingxabelo yokuchuma ibhatyi kuthiwa uyawuthi esweleka ibe ibhatyi seyijile.
Hayi baba. ongamadoda ibe la Kuba sesilapha bazalwane masibe siyuza. masiyixhome. Hayi baba. Andingomntu ofana lale nganditya nanye. Utata ubulele ngazo zombili. Ngazo zombini. Ngazo zombili baba ngoba indlebe zam zisembini ayikabikho no andinolala ngandletya nanye. Bawo masivale vala bawo. Asivalele baba. Vala bawo. Basovaleleni ke baba. Siyibeke ingcaba zona. Doda. Alo wafifile Nkosi yethu uthando kunye nobudlane bomoya engcwele. Bungaphumula phakathi kwezitsonke ngoku kude besaphakadini. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba uyile ecaweni lecawa lesiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena umuntu besiyenzele yena lecawa, ukuba uyasiva siyenzele wena lecawa, ukuba ke awusiva masibulale Masibulale. masibulale bazalwane namhlanje Bazalwane. Siyibulale namhlanje. Siyabulela kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Siyabulela kumntu wonke osimameleyo kwade kwaleli thuba. Kwindawo zonke niye nasimamela nikuzo, kwindawo zonke niye nasibukela nikuzo. Le nkonzo yanamhlanje ibiqhutywa uSihle Bonani engabi yade ihamba no-Anele wakwamnguni kwakunye noLiyabona wakwaBhikoko. Kule veki zayo bazalwane. Le yicawa yabantu Abangacawiyo. Ningalibali uthanda Thixo uthandaze ngayipapa yini. baba yini. Yini. Masibabulale baba. Masibabulale. Bazalwane. Papa yini, papa yini, papa yini.